Beth nelen ni heb gymuned? Yn enwedig y dyddiau hyn. Ar we? Be nelen ni heb hwnnw? Yn enwedig y dyddiau hyn. Croeso i'n lle ar y we ni. Cymunedau Gogledd Ceredigion, BroAber360. Mae'n wefan sy'n berchen i ni. Chi'n gallu gwneud llwyth o bethau arno. Rhannu lluniau lleol neu fideos llawn sport. Dathlu, rhoi cyfarchion a rhannu newyddion da. Sgwennu darn, barn neu vlog. A sôn wrth bawb am ddigwyddiadau yr ardal. Pan fydd digwyddiadau ymlaen to? Ie, pan fydd digwyddiadau ymlaen. Beth wneud di ar BroAber360? Nawr mwy nag erioed, mae'r platfform yma yn le arbennig i ni ddod at ein gilydd. Hyfryd i cael sgwennu rhywbeth. Ni'n gweld bod y pobl sydd ddim yn ffrindiau da fi ar Facebook neu beth bynnag a falle ddim eisiau mynd ar hynna, ond bydden nhw'n gallu gweld sut o'n i'n teimlo. Felly dwi'n gwerthfawrogi bod cyfle da rhwydwaith o BroAber360 i bobl cyfrannu yn y math yma yn arbennig i bobl ardal Aberystwyth a Gogledd Ceredigion. Mae wedi helpu fi yn fawr i wneud yn siŵr bod pobl ifanc yn clywed y fath o gwaith i wneud yn Gogledd Ceredigion. Hyd yn hyn ar BroAber360, wi wedi cyfrannu at vlogiau byw o ddigwyddiadau'r CFI a sgrennu ambell i ddarn barn yn rhannu hanes diddorol yn ein teulu ni. Is i ati i greu fideo spoof ar gyfer BroAber360 a chyflwyno pawb i gwennydd, pillar of the community. Mae'r we yn gallu gwneud lot. Ond mae'n pobl a'n cymunedau ni'n gallu gwneud llawer mwy. Meddyliau tasyn ni gyd yn rhannu ein straeon ar BroAber360. Ysgen ti stori? Ymuno ni heddiw ar broaber360.cymru.